Gilakaw dito. Pagagmay ta ka ba mo pares ka tong dati. Anak lang good. Wala naka okay naka-dream. Okay na bitaw ka na. Tara. Okay na bitaw ka dream. Tay pa ha. Iya. Risia. Di mo tanaw oy. Lingkod lang, Dream. Ulat sa ha, unya na rin siya, unya na. Dumos ka dyan ron. Mama. Raisia. Diba? Hadlok ay. Ay, gabot na Hadlok man ka. Ayaw lang na Dream. Makaabot naman sa Rizia. Gani. Madlok man siya. Ani o, sige, sige. Aglaan ka ko. Aglaan ka. Ka dida ba? Ayaw, ani Rizia o. Gumit lang. Ambak-ambak lang. Eh, bismil. Ambak-ambak. Raisia. Hiram ka, ane? Sakay ka? O, sakay, o. Ako yawa, Raisia, uy. Sige, sabay mo, sabay. Dream. Sige daw, be. Mana si Jim Jim dari o, Jim Jim. Gani, turoon naman yung mama. Ah, hudum lang mo, Jim Jim, oh. Nasa salalong. Sige. Ah, sige. Wow. Ah, hauda, uy. Oh, dirty mo, dirty. Ayo anak, ayo. Raisia. Raisia. Dream. Gunit gyud ya, Dream ha. Di ba kabalo mo lang oy. Ay, naabot mo ginawa Jim Jim. Nabangan mo Jim Jim.
daw, be. Raisia. Raisia. Wah, dagway oy. Sige daw, be. Ah. Ah, sige. Patay, basa ang cellphone. Wow! Hindi na siya mahadlok, oh. Sige daw, be. Sige, salom daw, be. Salom daw. Ah! Makabot na ko. Day, sige daw, Dream. Kinagano tao. Aw, ayaw na lang. Unya na po, pahuway kay Basing. Gikalintura ra ba ka? Ma, di ba na dali ah? Labot na ko. Luan pang jingjing. Yan na ano daw. Kalo mo gusto ba? Magpapagani ba kay Basing na? Kalimutan ko an. Bulitan mo yung mata. Ma'am Carol. Parehas ba mo, ma'am? Siya. Para tulog mo kita kapak-kapak. Dali ka dyan, dali ka. Ang jacket. Yabog. Alala, Yan, gusto ko pa yan ha. Nalumpa na yan. Dito, dali. Dali. Bye-bye. naka malumos. Di nakahadlok malumos. Murag wag gikalintura eh. Uy, mabasa kung kuan. Okay. Meron po. Wag pa ako para din ko lang. Raisia. Uy, naman
ko ni Dumayan ni. Oh. Apa? Lahi man na, di man na ito nakauban. Oh. Tara na, Raisia. Uli na ta. Tara na, uy. Mabilin ta. Tara na. Human na na. Dali na.